Sut eraill yn fy nisgrifio, so licio meddwl bod pobl yn meddwl bod fi'n fo iawn ella, yn bo. Sut mae Mr Huw o wahanol I Huw? Dydw I ddim. Pam dewis gosod y Gadair fan hyn? Mae long goed yn rhywle lle dwi wedi cael yn magu wrth ymyl, ges I magu rhyw hanner milltir ffordd 'na. A wedyn o'n i'n gweithio just ochr yma fi. So mi o'n i'n gerdded o bob dydd yn 'ardega. So ti cerdded o gwylod i'r pen pella, mae o ryw 7 neu 8 milltir. So mae'n braf, ti'n cael llonydd amser I feddwl o bethau felly. Pam dwi'n canu? Dwi'n bod dim yn rhywbeth nes I feddwl amdan. Mae'n rhywbeth sydd wedi digwydd, dwi'n meddwl. Ydy geiriau mor bwysig a gerddoriaeth I ti, dwi'n meddwl bod ella bod can offerynnol weithiau yn gallu deud lot mwy na can efo geiriau rybys. Sawl offeryn ti'n gallu chwarae agorau ohonynt? Dwi'n gallu chwarae chdi bach, digon, o bob dim, ydy gwir. Gitar sy'n dweud fi'n chwarae ora, ond yr un dwi'n fwynhau chwarae ora, illa dwi'n licio drymio, dwi'n licio neud sŵn. Ydw i'n creu mewn cyfrwng arall? Na, dw. Os oes i'n sgwennu can brotest, dwi'n meddwl sy'n sgwennu can brotest am y ffaith bod pobl yn protestio yn erbyn lot o bethau. Dwi'n fan mawr o protestwyr yn amlwg. Oes na Mr Duw I Mr Huw? Nag oes, dwi'n tueddu goelio yn y fi fy hun. Aros mewn I mynd allan, mynd allan. Annibyniaeth I Gymru, ia, dwi'n meddwl sy'n beth da. Hoff joc, dwi'n meddwl na wwan di'r fan ar lle I ddeud y joc yna. A deud y gwir. Llinell o gan. Mae Duw yn gret, mae Duw yn bril, fi greodd slag Ips Aberfan a Chernobyl. A'i gloi sydd brofiad ydi Gadair I fi. Dwi wedi mwynhau y profiad yn y Gadair, dwi wedi cael dod nôl I long goed, dwi wedi cael sôn tach amdano fo, deud pam bod fi'n hoffi'r lle. A ia, mae'n neis iawn bod yn ôl yma. So, dwi wedi mwynhau. Diolch am eistedd, hwyl fawr. Da ni greadur i'r byw.